Selâm aleyküm, sayğılı vetandaşlar! Bugün öyle bir rast keldi çaremiz, siznen bir tikarançıq qonuşmağa, az olsa da vaqıt, bir-eki sözler aytmağa istedim. Pek ağır yıl keçey. Alla qısmet etse, tikarançıq qaldı bu ağırlığın keçirmege. İnşalla, Yılnan çoq şey deñişecek. Alla versin sizge birinci sağlıq versin, qorantalarıñızğa sağlıq, balalarıñızğa, episine, soy-soplarıñızğa episine Alla birinci sağlıq versin. Bu hastalıqlarnıñ tübünden Alla yardımcı etsin çıqmağa. Ekinci, Bu bizim balalar, türmelerde oturğan balalar, episi, Alla qısmet etse, yılınan episi evlerimize qaytsınlar. Özüniñ qorantalarına, analarına, babalarına, apaylarına, bala-çağasına. Alla qısmet etsin. Üçüncisi, bu Vetanımız qaytsın. Bu aramlar çıqıp kitsin ondan, biz da Barıp yerleştireyik özümizniñ milliy yer toprağımızı, körseteyik dünyağa ne var, dünyada qırımtatar milleti var, bu boysunmağan millet, bir şeyden qorqmağan millet. Siz bugün Qırımdasız, size pek ağır, biz er şeyni añlayıq, amma bir vaqıt bir şeyden Tüşünmeñiz, sizi unuttarmı, unutmadarmı? Bir kimse sizi unutmadı. Çaremiz bunda da çalıp qalğanımıza Alla qısmet etse, er şeylerimizi yapayıq, epimiz yapayıq. Bizim millet küçlü millet. Onıñ içün sizge epiñizge isteyim aytmağa, bir şeyden qorqmañız. Bular nasıl keldiler bir kün içinde, bir kün içinde de yoq olurlar ondan. Amma işanmağa kerek buğa. Çoq sağ oluñız sizge, boysunmağan içün. Alla sağlıqlarıñızı versin. Eliklernen körüşeyik özümizniñ Vetanımızda.